dari prosesi. Ya ini aja, satu putaran aja. Udah bang? Lagu pertama. Lagu apa? Lagu dong, ya lagu pertama. Bikin kesukaan kau terus. Sini, lagu pertama. Satu putaran aja. Baca. Baca. Pertama, pas. Aku juga nggak apa-apa. Mau Jepang servis. Aku nungguin tiga ketupnya doang. Gimana? Masih? Nggak tahu prosesinya di sana. Prosesinya di situ kelihatan. Gimana lagi? Nah, tadi. Oke, ketiga.
Ini tiga ketuk. Tiga ketuk ya. Bro, hah? Nggak pakai ini kan? Aku aja. Oh ya udah, gua nggak usah. Toleh. Atau aku perlu bang? Ayo. Hah? Toleh puji. Toleh puji. Ayo. Dah. Toleh puji. Shalom Mamang Inang. Shalom. Selamat Natal Madihita Saluhudna. Besar harapan kami Amang Inang kita semuanya dapat menikmati ibadah hari ini, memperingati kelahiran Yesus Kristus sebagai juru selamat kita. Jadi kita mengikuti ibadah dengan tertib. Mohon izin Amang Inang, kami ada pengumuman sedikit. Kebetulan tadi di depan ada ketinggalan HP. Yang iPhone, mungkin Amang Inang kalau ada tadi yang menemukan, berniat untuk mengamankan, dapat memberikan kepada kami panitia, nanti akan kami kembalikan kepada ya pemiliknya. Mohon izin Amang Inang, holan imajul informasi sian kami, kebetulan tadi ada ketinggalan HP, iPhone di depan, apabila ada Amang Inang yang menemukan, boleh memberikan kepada kami panitia. Mau lihat ya Amang Inang, selamat beribadah, selamat menikmati ibadah siang hari ini. Tuhan Yesus memberkati.
Joseph gereja. Shalom. Oras madihita manginang, selamat hari Natal. Jadi ala nang masuk nama hita, ala prosesi do hita pala disadarion, ala ni tidang mahita manginang. Molate.
Tuddul Mahamu. Horas madihita saluhutna. Sadarion Kamis tanggal 25 Desember 2025 Ima mata ni sude pestalas ni rohatta marningot ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Marpungudo sude akan naporsea makamulatehon balga ni asi ni roha ni debata na manongos anak na nasasadai gabe haluaon ni sadok manusia. Ala ni i jongjong dohami parhalado ni huriata pasahaton. Selamat hari Natal ma dihamu saluhutna didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata amata. Dohot parsaran ni toddi parbadiai mahamu saluhutna. Arion rodi saleleng ni lelengna. Makalason ari nauli ari parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Marsi horasan jala marsi jalangam mahita diinganat tabi di bagasan dame dohot las ni roha. Huhut maredek. Hamu akadongan saha perseaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Nungaro Yesus mangalehon hagugo tu sude pangisi ni portibion. Tapasangap jala taulopon madebata marhite puji-pujian marede mahita. Mare
Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi perbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso. Dilehot tuhita sada anak. Pape tu abarana do sugut harajaun. Jalabahenon na goarna si partahi hahulongan. Si ulu balang ni debata, ama sa leleng ni leleng na, raja ni hadameon. Edehon ma edde na baru di Jehovah, edehon ma Jehovah ale sa dok tanoon. Pajujur hamu ma di tonga-tonga ni akka si pilibegu hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni sa luhut bangso halongangan, akka na binahen nai. Marsoba mahamutu Jehovah, marpahean na marhadohan. Akka hitir mahamu maradopon ibana, ale isi ni sadok tanoon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliatehon husabahon hami tuho. Merningot si lehon-lehonmu na balgay itu hami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi siyan banua gijang ala ni hami. Gabi na dangol do ibana jala na pugus. Pola tubu ibana di bara ni pinahan di Bethlehem. Asa mamora hami. Say rajay jalap tugu-tugu mahami. Marhite-hite tordim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham na ni papatar ni anak mi. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta ari hatutubu di Tuhan Yesus sadarion. Na tersurat di buku Roma bidu 12 ayat na perjulu songonon ma didok. Na huapoi mahamu ale akkadongan marhite-hite asini roha ni debata. Pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangulu. Nabadia na hinalomohon ni debata ima hadaulatun namarroha ima sahatna atong rak mangidugugo mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargugoy mahami mangulahon. Maria, Maria, Maria,
pesta perninggotan hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion, tamata sulikit bema rohata, asa sorang si paluai di bagasan ngoluta. Dihamu akka parupuan, didok hata ni debatado, ia akka parupuan, di parangehon ma hatomanon, hapormanon, makarikoton ulaon di bagas, marbasa-basa, marandu ni roha maradupon hamuliaon nabi, asa unang hona isak hata ni debata, boha nunga mangulu hodisi. Dihamua kabawa, didok hatani debatado, unang mangiburu ho di bawah pangarupa, jala unang payutihu dalan na nanggosada, ay otikdo gunani na pabusihon daging, alay tusalhuddo hasea hadaulatoni, ay hanguluan nuaing nang sugot di bagabagahon. Boha, nunga manguluho disi, ale Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala pertalup ni roha, jala nabosar doho, say perpangulahi maroham midahami, dibaheni say sesa masudedo sa nami, dangadong nahupangasahon hami dukon ni asi ni roham, hatiguran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahon hami tujulom. Di bahini pasonang jala apuli mahami akka na hinukop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Yesus
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod do pakahulongan ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asaw nang mago ganup na prosea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng na di ibana. Hasanga pumma di debata na di gijang. Hatani debata turpuk epistel di pesta Natalon, imana tersurat di buku Panurirang Sakarias Bidusia, mamuka senaya sia sahat rodia 10, tajahama margati soring. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marulopolo maho ale boru Jerusalem, idama naroma rajam tumopot ho, patigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala bersihudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Ima sahatna mertua do akan natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen.
Taha tidakon ma hapor seotai songon nahina tidakon ni dongata sa hapor seo di sadok portibion rap mahita madok au porsea di betajak ido aba parguguna suatu lusan natun palangi do tano au porsea tiduon di si Maria nagabi-gabian seto di perbadia adorang sohabuhan ido tuhatanat maon na bernit di panguhuman di silatus namate terpajal do ibana di hau penersia natua tu banua toru di tanam namulak manggulu di ani patuluhon naik tu surgo lalu di siamun di bata Jehovah amanai pergubuna suatu dosani di sini ma ibana pa imundu suatu tanam manguhum halak na mangundo namate au porsia sada huria na badia huria atau penat bahwa biasa sana dosa sunggul-sunggul di pesta Natal Sadarion di mana perjulu di Natal perjulu di hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 Sadarion ibadah perjulu jamonom 30 jamonom wib bahasa Batak nungga dilaksanahon ibadah paduahon jamu 30 bahasa Batak nungga dilaksanahon ibadah patuluhon jam 11 wib bahasa Batak ima di pertikianon ibadah paupaton jam 15 wib bahasa Indonesia ibadah palimahon jam 10 wib bahasa Indonesia disude ibadah diuduti marulaun nabadia Natal paduahon di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025. Ibadah masuk pukul siawib. Di Batu Pahuriat tado padidion nabadia. Dohot pasahaton bingkisan Natal. Turuas nababalu ama dohot ina. Dohot tuna sopot somarama somarina ruas ni HKBP Sutoyo. Di hari Minggu tanggal 20 Desember 2025 disude ibadah papunguhon amplop diakoni dohita tujolo nilanggatan haporluan tu diakoni sosial HKBP Sutoyo lasma rohata pasahaton songonima sunggul-sunggul dihita di Arianon. Di bagasan Lasni Roha, tapasahat mapeliata tutuhata, marede mahita. Tuhan si paruai
Tua, oh Yesus Tuhan kita, jatuh hati, Roma oh Tua, Tuhan Sipaluari, Yahweh Winoa, Tuhan Palasari, oh Tuhan kita. Tapasada maruhata martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Di pesta parjulo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus dihita di obason. Dienet do jamita sian Lukas bidu 2 ayat sada tolhastu ayat napapituhon. Ujahama dihita saluhutna. Songonon ma didok disi. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangan parjulu mai. Uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude. Asa disurati ganuk tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nazaret. Nakok tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud na marguar Bethlehem. Ala sian poparan jalan marga ni si Daud ibana. Pasuraton diri narap dohot si Maria oroan nai. Naung gabi-gabian. Jadi dina disina sida gok maari ni hanguluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna. Diborhos ma. Dipiakkon matubagasan panggagatan. Ala so adong inganan na asing di parmianan na sida. Isido sahakna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hubereng siyan pardo pakat taon
dang luja dope hita namar Natali. Tetap semangat dope hita merayakan Natal. Alai di pesta Natal na perjuluon naing bagas berengota. Taringo Tuhan tutubu ni Yesus Kristus na sinuraton ni si Lukas. Taida majolo saotik dopak sejarah. Nakidi dok dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus. 44 tahun mama mareta Kaisar Agustus. Mulai sian tahun 30 sebelum Kristus saha 1 tahun 14 sesudah Kristus manang setelah Masehi. Anggogoar asli ni Kaisar Agustus ima si Gaius Julius Kaisar Octavianus ido guar aslina. Alai disematom ma ditabahom ma tu guarnai tupudi ni guarnai sada gelar Agustus dihatalatido Agustusi artina marmulia na luhur na sangap yang agung ido bana didok ibana Kaisar Agustus gelar do Agustusi. Didok ibana marmulia, didok ibana Agustus. Ala sian sadok Kaisar ni halak Roma sebelum ibana do na paling terkenal. Na ubonggal di hata Batak. Na terberita ibana do. Puasa terberita ibana. Ala di masa pemerintahan na do bui terjamin keamanan dohot ketertiban di Rom di hati hai. Jala terkenal doi marhiti padohan Pax Romana hadamion ni Roma. Dada holani di masa ni Kaisar Agustus terjadi pembangunan na luar biasa di Rom di hati hai. Dibangun sarana dohot prasarana. Nabui menghubungkan antar daerah. Gabi bui lancar transportasi. Jala di masa Kaisar Agustus do diresmikan bahasa persatuan. Ima bahasa Yunani koine. Gabi bui ma dengan komunikasi dengan bahasa di hati hai. Jala di masa ni Kaisar Agustus ma didok zaman baru atau era baru di Rom di hati hai. Jala mulu tabiring nakid diturpuki ro paretasian Kaisar Agustus laho patupahon sensus manang pamilangan disadok ginonggomanna. Dakkola sehali di patupai di Rom di hati hai ay ganup 14 tahun say di patupa do sensus penduduk. Jala dung madabu halak Yahudi tugonggoman ni Rom dipamasuk ma Palestinai tu provinsi ni Syria ido ben nakididok uju digonggomi si Quirinius tano Syria ay masuk tu provinsi ni Syria do inganan ni halak Yahudi Palestina di hati hai. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Diuduti mamusenak kintur puki namadok. Borhat masa sude. Asa disurati ganup tubona ni pinasanabe. Mendaftarkan diri di kotanya masing-masing.
Buasa ikon mulak tuhu tanah. Mengapa harus kembali ke kampung halamannya? Adong do dua sakap ni pemerintah Rom di hati hai ubay neko mulak tuhu tanah sidabi. Na parjolo sakap na ima mengelului akka calon wajib militer. Berlaku do itu halak Rom. Orang Roma harus kembali ke daerah asalnya untuk dijadikan calon wajib militer. Alain na sohala Rom, ikomulak doi tubona ni pinasana dengan tujuan lau manutuhon pajak yang ditarik dari harta warisan. Ai bona pasugit, bona ni pinasa ni si Yusuf di Bethlehem do ikomulak do ibana tusi. Ai disido harta warisan. Jalan marhiti harta warisan ima anon ditotuhon pemerintah Rom. Pajak naikon sigararon nasida. Di ayat 4 didok borhat masih Joseph sian Nazaret tu Bethlehem. Di Bethlehem do tubuh Raja Daud. Jala memang ala sian poparan ni si Daud do nasida. Sian marga Juda. Borhat nasida tubona ni pinasana. Jadi memang buasa dipakai bona ni pinasa di Bibil tei dang dipakai hata bona pasugit. Adong do persamaan dohot perbedaan antara bona ni pinasa dohot bona pasugit. Memang sama-sama memiliki arti kampung halaman. Alai bona ni pasugit berasal dari kata sogit sogot awal. Bolo dilok bona ni pasugit kampung awal ima secara umum. Alai molo didok bona ni pinasa. Di hata Indonesia pinasa anggodang salah hami nangka. Pada umumnya orang Batak akan menanam nangka sebagai tanda kepemilikan. Ido bena didok bona ni pinasa. Dihita saluhna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dang binoto alaniaha ubain nasahat si Yusuf. Tu Nazaret. Kita tidak tahu latar belakang mengapa Yusuf sampai ke Nazaret. Wasa sahat ibana mangarato tusi. Memang kota Bethlehem adalah kota yang terkenal dengan kesuburan. Sian guarnaipe ngadi patuduhon bahwa Bethlehem adalah kota yang subur. Bet dan lehem. Bet artinya kota, lehem artinya roti. Kota roti. Biasana moldo halak maninggalhon luatna, molo subur do luati. Molo denggaddo panguluon, molo denggaddo suasana di luati. Moldo halak lau mangarato maninggalhon luati. Ido benna dang binoto ubenna ahado na melatar belakangi si Yusuf ubenna sahat ibana tu Nazaret. Alai gabe jupang ma padohan ni panurirang Jesaya sia ayat sada namadok bangso namardalani dinahulum marnida sada panodang nabulun. Ternyata mangarerak do sude aka pinopar. Ido bena didok bangso namardalani dinahulum
Mungkin om mananidok ni akka panurirangi dirajumi ma. Si Yusuf mardalani dinahulong marnida sada panodang nabulon. Dihita sa luhut na nahinahulongan di bagasan Kristus Jesus. Mulak ma si Yusuf, si Joseph. Dibuang ma si Maria oranay. Oroad dope di hati-hai. Dang dongas saripe dope. Jala dung dapo tikina. Sorang ma Jesus Kristus. Jala molo tabering di ayat na papituhoni panggagatan martudu-tudu dui tuinganan ni pinahan. Dihita sa luhuk na nahinahulongan di bagasan Kristus Jesus ahado na naing dohonon ni turpukod dihita di obbason. Apa pesan Natal di dalam perayaan Natal kita yang pertama saat ini? Naparjulo pardalanan ni si Yusuf, si Joseph, siyan Nazaret. Buhado hutan Nazareton. Nazaret ima inganan ni parsawaran ni halak Yahudi doho si Pilibigo. Nazaret ima inganan na rusuh, tempat orang-orang yang sulit diatur. Nazaret ima pertabunian ni akapanamun pemberontak. Jala terberita doi. Molo di tempaton kepala manang komandan ni soldado holam mabigi guar ni Nazaret pengamabir. Ima ala ni songe ni luat Nazaret di hati hai. Dan itulah yang menjadi gambaran dunia yang kita hadapi saat ini. Kita berada di Nazaret. Kita berada di tempat yang rawan, yang rusuh. Tempat orang-orang yang sulit diatur. Godang akasi pilibigu na humalia kita. Alani tona ni turpukon na perjulo. Beta mahita tu Bethlehem. Marilah kembali ke Bethlehem. Marilah kembali ke kota Daud. Kota Daud yang menggambarkan kedamaian. Kota Daud yang menggambarkan kesuburan, ketenangan, kenyamanan. Penuh dengan sukacita. Haruar mahita. Nang pedi portibiok kita. Alenaing tatinggalhon. Aka inganan-inganan nasodinggani. Napaduahon. Nanaing tonahonon itu pukot tuhita diobbason. Ima seorang Yesus si palua. Yesus lahir di Bethlehem. Palua hojol masih dosa. Mertudu-tudu doi. Palua ho kita. Sian ragam ni akan nama baik kita madabu tu bagasan dosa. Dia mana boleh mabaik kita madabu tu bagasan dosa. Jut di roha. Dendam. Sakit hati, dohot lan akan asing, cemburu, iri, dengki. Itu bisa membawa kita jatuh ke dalam dosa. Alani, nunga tubuh Yesus Kristus, paluah kita sian ragam ni akan asongoni. Gabi tubuh ma roha nadame. Gabi tubuh ma roha namasi haholongan. Asa dohonot tama halak namar Natal. Orang yang merayakan Natal adalah orang yang mengasihi. Anggodang merhaujungan tu namasi haholongan halak namar Natal dang tikosbe ibana namar Natali. Hanya kamu plase doi. Kemunafikan doi ibana namar Natali. Alani Natal ikon merhaujungan, marhapatian, tuna masih haholongan. Kita bandingkan dengan Yusuf dan Maria sebelum Yesus lahir. Ada miskomunikasi.
Ganggu do rohani si Yusuf di hati hai. Ay nabuhado on. Pitor gabi-gabian on. Ada miskomunikasi. Ada kecurigaan yang berlebihan. Ada niat mau meninggalkan. Ada pikiran-pikiran negatif. Imana masa di si Yusuf. Maria juga heran. Mengapa bisa terjadi seperti itu kepadanya sebelum malaikat berbicara kepadanya? Alai ujungna gabe lamasi haholongat donasida. Semakin saling mengasihi. Alani dohonot tamahalak namar natal lamasi haholongat do. Semakin saling mengasihi. Alani do bena dipilih debata. Si Yusuf doh si Maria. Nagabe inganan, nagabe sumber di mana Allah menyatakan dirinya kepada manusia. Au sugari si Maria parupuan songon istilah nuaing ember. Acugari si Maria songon istilah nuaing satabi si gajang sialap ikau. Radang dipilih debata ibana gabi inganan di mana Allah menyatakan dirinya. Gabi-gabi seton di parbadia. Alai dibering debata, ditatap debata bahwa Maria itu malo wais bisuk. Ido bena didok. Ia si Maria dipeop dohatai. Jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Dan di pabua-bua. Dan lau ibana pasahat to di manang natuise. Alai di peop di pahusor-husor di bagasan rohana. Ido bena di bagasan dame. Doh di bagasan nama si haholongat dohalak namar natal. Jala na parpudi sahali na naing dohonon ni turpukot tuhita di obbason. I mahalak na marnatal, i mahalak na mabuan hatiuron. Membawa terang. Terang itu berfungsi supaya kita bisa melihat mana yang baik, mana yang tidak baik. Hatiuroni. I mapatuduhon dia do dalan naik ko si dalanata. Dia dalan nasobui si dalanata. Nabudari manang ditiki marnatal hita tapagala dulilin sebagai simbol di mana Yesus Kristus yang lahir membawa terang. Alaidung tapagala ki pitor sude mahita mangit topi. Dung saya ede malam kudus pitor mitok malilini. Jala gudang do akka ruas nasi songoni. Songon parmitop ni lilinima parmitop na dakya bero tu gereja. Dakya bero marminggu. Tu tahun narope musia saroi mana marminggu. Halak nama buan hatiuron. Orang yang membawa terang. Dia selalu dekat dengan sumber terang itu. Dan mungkin bui hita mabuan hatiuron. Ia sojonok hita tu hatiuroni. Alani ita pajonok matu sumber terang. Sumber ni hatiuroni, bona ni hatiuroni. Ima Yesus Kristus. Kita tidak akan mungkin bisa membawa cahaya. Ketika kita tidak menerima cahaya. Dan mampu hita mabuan hatiuro siya dirita siya pikirata. Ido bena naing galak palitota terus. Naing galak lili di bagasan rohata. Asabui hita mabuan hatiuron. Di baheni gabisibuan hatiuron mahita. Olat nyon rodi saliling nililing na. Amen martangiang mahita. Mauliati matuhan didenggan ni basam dohot asin ni roham. Nunga dipabotohok ko sakakmu. Marhite hasosorang ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nama buan hatiuron, nama buat damai dohot haluaon. Alani Tuhan,
para mangulu nami di partikian noengon, mabuan hatiuron, mabuan haluaon, mabuan hadameon, nang holong ni roha tuak kanahuma dia kami, i matadda ni hami, naung mamestahon, ari hatutubumi. Di bagasan parningotan ari hatutubumok kami, asi matoktong roham di hami ali Jehovah. Ho matoktong napatuluson nang napasauton, sude nasinitan ni rohanami hubbar tulomon ni roham. Dia pe nahubangi dohami, dia pe nasinitan ni rohanami di partikianon, di momen Natal, di obason tadda maon, babua napasautom mudoi, hubbar tulomon ni roham, patibu matuhan, patulus soni, asa marlas ni roha kami, asa lamar pakirimuk kami, di bagasan ngulu nami nasatokin narion. Ali Jehovah, saha di homa kami, rodi saliling nililing na, do sa pangalasyon nami nagudangi, salpuhon ma asa tama kami majalo pasu-pasu. Di bagasan Kristus Jesus, jalo-jala uluy tangiang pangiduan nang ili-hilik namion. Amen. Tapasahat mapiliat tahuhut marede. Mari
Mari tahun Ginoro dan tubuh Kristus. Nuaing sahat mahita tu namarulaun nabadia upa sunggul hok kami dihamuak kamanami nanami suang songoniaka ianakon nami remaja na poso bulung sudi mahita maddohoti marulaun nabadia alai diaka naso makatidakon haporsyaon unang polaro na sida tujolo yang belum menerima peneguhan sidi belum bisa maju ke depan untuk menerima roti dan anggur alaihot mahamu di nganamuna suang songoni nang ruas ni huria na di bagasan parmahanion hot ma di ngananna unang polaro tujolo laho majalo roti dohot anggur. Atong masuk mahita tu acara marulaun nabadia mared hita sian bukwede nomor 152. Dami ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima na mga ramoti ate-ate muna dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus, amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, ama nami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungudison, adora kupangak kami anon parpadanan na badiay, lehon matod di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami, asa posituturo hanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Parguguy mahami maswadahon diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Sa itaiti rohan nami. Asa lammalungo kami tu banua gijang. Asa say masihol hami. Pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita akka na pinarhamaol ni debata, tasakap nuaing mangatton parpadanan na badiay, di baheni tatibang majumulo, manang natao hita marulaw na badia, asa unang hona uhum manang ise siyan hitaon, ay holan na uduroha, jala na manulsoli rohana ala ni pabahenan na nasoture.
Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasesaan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton perpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulaon na badiya. Unang bedioloy si bulis. Unang be di dati mardosa. Tungpa daw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus naong mate. Jalanaw mulak mangulu humokop pamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamu masuk kusukunon. Jong-jong mahamu. Naparjolo. Di parhatuturo hamdo halak pardusa hosian hatutubum. Dohot ala ni pangalausim di patik ni debata. Molo di parhatuturoham dogma olo. Napaduahon. Namarsak doroham ala dosami. Jala di pangidoroham neng malua honwaing siad dosam. Molo songoniroham dogma olo. Napatuluhon, di parhatuturo hamdo ng ro Tuhan Jesus Kristus tutanoon panguluhon pardusa. Ibana naong mate dohot mulak mangulu humokop po mamorsan jalamane sa dosam. Molo songoni di parhatuturo ham dogma olo. Napaupaton. Ulo doho manggotapon sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha. Akup ni i. Ulo doho mardinggad dohot halak na mangarsaki ho. Jalana ulo doho manisa dusa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam. Molo songoni roham, dogma olo. Atong tapaw dukbe marohata. Jala tatopo tima sude dosata. Ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardusa na gudang dohami. Jujut hulaw si hami patikmu. Tamado ho na uhummu hami nuaing dohot sugot. Molo balos sonommu tu hami. Hobartu pabahenan nami i. Alay ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naong nilehommu humokop pami. Ala ni iubay na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudedo sa nami. Jala lehot tod di parbadia tu hami. Asa margugo hami mangalo na sa dusa. Dohot mangulahon na ho Bartolomo ni roham. Sa leleng di tanood do pehami. Amen atong hamu akka na manopoti dosa muna. Jala na mauwas di asin ni roha ni debata. Say sahat matuhamu na hinaporsyaw muna. Mga sahon hata ni Tuhan Jesus dohudok tuhamu pos marohamuna. Lunga sesa sa luhut dosa muna. Marhite-hite guar ni debata ama. Dohot anak na Tuhan Jesus Kristus. Dohot tod di parbadia. Amen alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari.
Sesama dosa nami saun panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. Hudul mahamu. Maredehita. Atong tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu berminai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate. Dungi di ponggoli mai. Di paleho matuak kasisian na huhut madido, jalo hamuma, jala pangan ma, dagik kudoi, na dilehon tu hamatean humopop pamu, bayan hamuma songoni bayan parningotamu na diaw. Jalan usun na sila mangan, dibuat mapanginumani, didok mamauliate, dungi didok matunasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani, iya panginumanon pada nai baru maun marhini-hini darah, nadi usehon humok pamu bayan hasisaan di dosa, say baik kamu masongoni, bahen parningotamuna diaw. Atong romahamu nung ngarade sudi ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata. Maredehita. Hari
dong dosa dan muali di nama dosai masa jenggan dong muali pasonang roh haki. Dibuat asaki. Jahat di siang di Golgota di golomi dohatami di Batmoseado. Dui jaluk maluasi siang pangai di Batmosea rohani di Horajanai. Dohot apa luama pada majai di habisa
Luhurmu turun. Di baeni diuji okti toto magorbi sai masokot endeki dung audila bumi. Naro padau di boloni iman Tuhan Yesus di dina marsahiti bisa di bahe Yesus ulini baritai lastiru haoli stai puji rohaki Yesus Yesus Yesus.
Suara dosa-Mu sesaat ini mudah di Yesus Tuhan. Sesaat ini mudah di Yesus Tuhan.
taparade deta sian buku ede nomor 452 ayat sada di acara Marulon Nabadia nomor 8. Las jongjong mahita saluhutna. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalan asarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardinggan basa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalos tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak konna do. Asini rohani Tuhan debata diakka na makabiari ibana. Nungatakas di patuduhon debata holong ni rohanay. Tuhita dinamati Kristus humokopita. Uju pardusa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabi parpitor hita. Hinorhon ni mudarnay. Dibaheni say pujion ni pamangaku dohot rohaku. Dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat niyon rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Sahat mahita tu parsuruan di buku acara. Borhat mahamu tungolu siapari. Gok dame maroham. Jalabuam madame tu keluargamu nabi, nang tu saluhut jolma di nahumaliak kamu. Baritahon madame tu saluhut natinoppa ni debata. Ale Tuhan, say pargogoy mahami, asa unang lamabir. Tapasahat ma pilihan na tapapungon tu adupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa hupa kasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanain Leoni
debata na toktong naso marmula, naso marpasohotan. Hupuji hami maho alasaut sude tahim, naong sinakakmu adorang so marhaujahad dope hasianganon. Dang tarabat sibulis sakakmu, dang sudat tahim na badiyay di bahen dosa nami, ala ni holong ni roham na balga, naso haduduani. Di baheni mauliate marohanami tuho, ala naung saut sakakmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean, dohot sian uhum, jala masohot hami mangulahod dosa. Onpe, saya si maroham di hami, tugihon mahami tu anakmu. Say bain mahami gabi siluam tu ibana. Asa upa ni halojaon na hami, ala tinaon na naberniti, dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami, jalahami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa daryon, asa diingot habalgaw mo dohot haroro ni anak mo gabi jolma, laho panguluhon hami pardusa. Say sungguli maakaparhalado ni Huriam, mamaritahon barita nauli tu sadok halak, naong patar hasangapom mo, jala naong jupang dame dohot hasonangan. Say lehon mapitu naukap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida manguluy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluhut raja dohot ak kasuruan na. Asa diboto na sida, naong dilehok ko raja. Jala Tuhan na sumurungiro di sa leleng nileleng na. Say lehon gogo tu ak ka na dibagasan pangudjunan. Apuli ak ka na marsak. Jala palua ak ka na targugot. Say tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarm. Say dongani jala pasu-pasu hami sude akka na magudang rodi dakdanak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo. Say saut malomo ni roham di banu tongon songon na di banu agitsang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasarhom madamena tutodim. Amen. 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 Selamat Natal ma dihita
saluhutna. Masih jalangan mahita tusiamun nang tuhabirangta huhut mangedehon bukede 435 marulup-ulup todiki.